Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Нӕ паддзахады сӕйрагдӕр бӕрӕгбонтӕй сӕ иу Хуссар Ирыстон нысан кӕны йӕ хӕдбардзинад банымайыны бон. Уӕрӕсеимӕ стратегион бастдзинад у ӕнӕаивгӕ приоритет Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы хсӕн уагъд ӕрцыд телехид. Музыкалон лӕвар хӕдбардзинад банымайыны бонмӕ Хуыбылты Валерийы номыл парчы уагъд ӕрцыд адӕмон инструментты оркестр «Айзӕлд-ы» концерт. Абон паддзахад Алани нысан кӕны йӕ сӕйрагдӕр бӕрӕгбонтӕй сӕ иу хӕдбардзинад банымайыны бон. Уый у нӕ адӕмы туг ӕмӕ цӕссыгтӕй ӕлхӕд сӕрибардзинад. Мах абон цӕрӕм сабыр арвы бын. Нӕ хӕдбардзинад банымайыны фӕстӕ нӕ республикӕйы раз байгом сты ног фадӕттӕ йӕ райрӕзты хъуыддаджы. Уый та сӕйраджыдӕр у Уӕрӕсейы ӕххуысы фӕрцы ӕмӕ уымӕн хъӕуы аргъ кӕнын. Нӕ абоны бӕрӕгбоны цытӕн драмон театры уагъд ӕрцыд цытджын ӕмбырд. Ӕрӕмбырдуӕвджыты хсӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад Уӕрӕсейы Федерацийы куы банымадта, ууыл ӕфтӕсазы сӕххӕсты цытӕн цытджын мадзал райдыдта паддзахадон телерадиокомпани «Ир-ы» бацӕттӕгонд документалон фильмӕй, кӕцыйы дзырд цӕуы хӕдбардзинад банымайыны, ӕхсӕнадӕмон фарсбалӕуды ӕмӕ куыд суверенон паддзахад, афтӕ Хуссар Ирыстоны размӕцыды фӕдыл. Уый фӕстӕ залмӕ ӕрбахастой Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы паддзахадон тырысатӕ. Ӕрӕмбырдуӕвджыты раз раныхас кодта президент Гаглойты Алан. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕфтӕсазы размӕ Уӕрӕсейы Федерацийы уӕды президент Республикӕ Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад банымайыны фӕдыл цы барамынд ма фыста, уый ӕрмӕст политикон фӕндон нӕ уыд, фӕлӕ рӕстдзинады скуынӕг кӕныны ӕмвӕзадыл чи уыдысты, уыцы ӕнӕхъӕн адӕмы цард, кад ӕмӕ фидӕн бахъахъхъӕныны фӕдыл акт. Сегодня мы отмечаем знаменательную дату, 17-ю годовщину признания Российской Федерации независимости Республики Южная Осетия. Этот день не просто особая памятная дата в политическом календаре нашей страны. Это день, напоминающий нам об исторической ответственности, мужестве и моральном выборе. Это день, когда Россия, руководствуясь принципами гуманизма, международного права и братской солидарности, сделала решительный шаг, безо всякого преувеличения, судьбоносный для нашего народа. И этот день нашей благодарности великой России. Президент Гаглойты Алан ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдыл ӕрлӕууын кодта ацы фӕндон рахӕссыны размӕ ӕрцӕугӕ цаутӕ. 2010 азы сӕрд ссис Хуссар Ирыстоны сабыр цӕрӕг адӕмы ныхмӕ Гуырдзыстоны карз хӕстон агрессийы рӕстӕг. Уый ӕрмӕст хӕстон конфликт нӕ уыд, уый уыд радон хатт та 100 азы мидӕг Гуырдзыстон ӕртыккаг хатт куы бафӕлвӕрдта Хуссар Ирыстоны адӕмы йӕ историон райгуырӕн зӕххыл скуынӕг кӕнын, цыран сӕдӕгай ӕмӕ мингай азты цардысты ирон адӕм. Враг просчитался. Российские миротворцы, вступив в бой с превосходящими силами агрессора, стояли насмерть. Как это было во все времена, воины Южной Осетии самоотверженно сражались за каждый метр осетинской земли, сражались за свои семьи, за свои могилы предков и будущее своего народа. Южная Осетия верила, что Россия не останется в стороне. И руководство России решило, что не имеет морального права закрыть глаза на то, как мирные люди гибнут под обстрелами, как гибнут дети в собственных домах, как происходит уничтожение народа. Цӕмӕй хотыхджын агрессимӕ геноцид фӕлхатт мауал ӕрцӕуой, уый нысанӕн 2008 азы 26 августы Уӕрӕсейы Федераци официалонӕй банымадта Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад. Уый ӕрмӕст хуымӕтӕг дипломатон къахдзӕф нӕ уыд, фӕлӕ политикон фӕндон рахӕссыны акт дӕр. Ӕнӕрастдзинады амӕттаг чи ссис, уыдон фарс Уӕрӕсе алы хатт дӕр кӕй балӕудзӕн, уымӕн бӕлвырдгӕнӕн. С тех пор минуло уже 17 лет. За это время Россия и Южная Осетия прошли путь от признания независимости к отношениям тесного союзничества и глубокой стратегической интеграции. Уже в сентябре 2008 года был подписан рамочный договор о дружбе и сотрудничестве, а в марте 2015 года договор о союзничестве и стратегическом партнерстве, который стал фундаментом для развития всестороннего взаимодействия. Образовано единое пространство безопасности, обеспечена надежная охрана границ республики. Президенты ныхӕстӕм гӕсгӕ ныры сӕрибар бӕстӕ у иумиаг национ хъуыдыкӕнынады раз ныры фӕлтӕры хӕс. Уый у моралон бӕрндзинад нӕ бӕстӕйы сӕрибардзинады сӕрыл йӕ бон цы уыд ӕмӕ ма фылдӕр дӕр чи сарӕзта, уыдон раз. Сӕ фӕрцы абон Хуссар Ирыстон нысан кӕны ахӕм хъӕлдзӕг бӕрӕгбон. И мы должны помнить всех, кто погиб в августе 2008 года. Мы помним всех, ставших мучениками в развязанной Грузии жестокой войне. Мы помним имена защитников Отечества и миротворцев, погибших при исполнении долга. Мы помним воинов России, пришедших на помощь истекавшему кровью народу. Мы помним мирных жителей, мужчин и женщин, стариков и детей, жизни которых отняла война. Почтим их светлую память минутой молчания. Йӕ раныхасы кӕрон президент Гаглойты Алан бакаст Уӕрӕсейы Федерацийы уӕды президент Дмитрий Медведевы арфӕ Хуссар Ирыстоны адӕмӕн. Уважаемые коллеги, за 15 минут до начала нашего торжественного собрания звонил Дмитрий Анатольевич Медведев, просил передать всем присутствующим слова огромной поддержки и поздравления с сегодняшним праздником. Иууылдӕр нӕ низуӕм, мӕн нӕ райгуырӕн бӕстӕйы кӕрӕдзи кургӕ, кӕрӕдзи уырзгӕ куыд Чтобы Цытджын ӕмбырды раныхас кодта Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварады уынаффӕгӕнӕг минӕвар Денис Федоров. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад Уӕрӕсейы Федераци кӕй банымадта, уый дыууӕ бӕстӕты историйы ссис ног дуг. Признание было горячо поддержано подавляющим большинством российских граждан. Многие из нас, возможно, впервые за много лет почувствовали настоящую гордость за свою родину. Это событие сопровождалось колоссальным душевным подъемом в российском обществе, ростом искреннего, настоящего, созидательного патриотизма. Ӕрӕмбырдуӕвджыты размӕ раныхас кодта Хуссар Ирыстоны раздӕры президент Ӕхсӕнадӕмон змӕлд Аланты Ныхасы Хуссар Ирыстоны хайады сӕргълӕууӕг Тыбылты Леонид дӕр. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ Уӕрӕсейы рахӕсгӕ фӕнд у ссис рӕстдзинады акт ӕмӕ фидар къахдзӕф республикӕйы размӕцыды хъуыддаджы. Свобода, которая была приобретена и дана была нам России, мы ее должны сохранить, мы ее должны укреплять и работать таким образом, чтобы никто, абсолютно никто не посмел нам сказать, что мы занимаемся незаконными делами. Мы по закону признаны, об этом тут было много сказано, сказано и Аланом Эдуардовичем, и сказано было самим Дмитрием Анатольевичем Медведевым, который издал 26 августа 2008 года вот этот известный указ. 17 азы размӕ Уӕрӕсе радаргъ кодта ӕххуысы къух ӕмӕ балӕууыд Хуссар Ирыстоны адӕмы фарсмӕ сӕрибардзинадмӕ ӕмӕ хӕдбардзинадмӕ тырныны хъуыддаджы. Абоны бон ӕрмӕст радон бӕрӕгбон нӕ, фӕлӕ ма хӕлардзинады, монон тыхы ӕмӕ фидӕны бонӕй ныфс ӕвӕрыны бӕрӕгбон дӕр. Бязырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, Бететы Алим, информацион рауагъд Абон. Уӕрӕсейы Федерацийы Ӕдасдзинады Советы сӕрдары хӕдивӕг Дмитрий Медведев раарфӕ кодта Гаглойты Алан ӕмӕ Хуссар Ирыстоны адӕмӕн нӕ хӕдбардзинад банымайыныл 17 азы сӕххӕсты цытӕн. Ныфс мӕ ис, нӕ дыууӕ бӕстӕты хсӕн ӕмгуысткӕнынад ӕмӕ хӕларадон ахастытӕ дарддӕр кӕй фидардӕр кӕндзысты, уымӕй. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы сабырад, хӕрзиуджытӕ ӕмӕ размӕцыды фӕндиӕгтӕ, дзырдӕуы арфӕйы. Нӕ бӕстӕйы хӕдбардзинад банымайыны боны цытӕн Уӕрӕсейы Федерацийы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Александр Новак телефоны раарфӕ кодта Гаглойты Алан ӕмӕ республикӕйы цӕрджытӕн бӕрӕгбоны цытӕн. Уый загъта, ныфс ӕй кӕй ис, Ӕмӕ ахастытӕ дарддӕр дӕр кӕй фидар кӕндзысты куыд экономикон, афтӕ социалон сферӕты дӕр. Гаглойты Алан дӕр бузныджы ныхӕстӕ загъта Александр Новакӕн йӕ хъарм арфӕты, стӕй ӕппынӕдзухӕй йӕ хъусдарды ӕмӕ ӕххуысы тыххӕй. Бӕрӕгбоны цытӕн нӕ паддзахады сӕргълӕууӕджы номыл арфӕйы фыстӕджытӕ ӕрӕрвыстой Турчы Хуссар Ирыстоны минӕвар Хоситы Бурхан, Хъӕрӕсе-Черкесийы сӕргълӕууӕг Рашид Темрезов, Кӕсӕг-Балхъары сӕргълӕууӕг Казбек Коков, Приднестроваг Молдоваг Республикӕйы президент Вадим Красносельский, Приднестровье Хуссар Ирыстоны официалон минӕварады сӕргълӕууӕг Виталий Янковский, Республикӕ Хуссар Ирыстоны кадджын консул Уӕрӕсейы Федерацийы Дардскӕсӕн федералон зылды Деметы Ясон, Хуссар Ирыстоны Абхазы хӕсбарджын минӕвар Елбачиты Алан ӕмӕ ӕндӕр официалон адӕймӕгтӕ. Нӕ хӕдбардзинад банымайыны боны цытӕн нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Аланӕн раарфӕ кодта Абхазы президент Бадра Гунба. 2008 азы 26 августы ӕрцӕугӕ цау нӕ паддзахады историмӕ ӕнустӕм бацыд куыд рӕстдзинады ӕмӕ уӕлахизы символ, афтӕ. Мах абон сӕрмагонд ӕнкъарӕнтимӕ нысан кӕнӕм нӕ хӕдбардзинад банымайыны бон. Ӕмӕ цытджын Алан Эдуарды фыртмӕ зӕрдӕ дын зӕгъы фидар ӕнӕниздзинад ӕмӕ дӕ архайдӕн тестытӕ, ӕфсымӕрон Хуссар Ирыстоны адӕмӕн та сабырады ӕмӕ размӕцыды фӕндиӕгтӕ. Президент Гаглойты Алан дӕр йӕхи рады раарфӕ кодта Абхазы президент Бадра Гунбайӕн, республикӕйы хӕдбардзинад Уӕрӕсейы Федерацийы куы банымадта, уый цытӕн. Хуссар Ирыстоны адӕмы ӕмӕ мӕхи номӕй зӕрдӕбынӕй арфӕ кӕнын дӕуӕн ӕмӕ ӕфсымӕрон абхазаг адӕмӕн нысаниуӕгджын национ бӕрӕгбоны цытӕн. Ныфс мӕ ис, Абхазы республикӕ дарддӕр дӕр размӕ кӕй цӕудзӕн ӕмӕ нӕ бӕстӕты хсӕн ӕфсымӕрон ахастытӕ кӕй фидардӕр кӕндзысты, уымӕй. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы сабырады ӕмӕ хӕрзиуджыты фӕндиӕгтӕ. Уӕрӕсейы ӕххуысы руаджы абон Хуссар Ирыстон у хӕдбар ӕмӕ нымад республикӕ. Хӕдбардзинад банымайыны фӕстӕ нӕ бӕстӕйы раз байгом сты ног фадӕттӕ йӕ райрӕзты хъуыддаджы. Фӕлӕ цӕмӕй хӕдбар паддзахады цардаиккам, уый тыххӕй нӕуӕдзӕм азты райдианӕй нӕ адӕмы бахъуыд бирӕ вазыгджын фӕндӕгтыл рацӕуын ӕмӕ зындзинӕдты сӕрты ахизын. Уӕды цаутӕ ӕрымысӕм нӕ уацхӕссӕг Бязырты Стеллӕимӕ. Хуссар Ирыстоны истори у хӕдбардзинад ӕмӕ сӕрибардзинады сӕрыл тохы истори. Нӕуӕдзӕм азты райдианы Советон Цӕдис куы фехӕлд, уӕд уыцы рӕстӕджы Хуссар Ирыстоны сцырын гарзджын конфликт. Ӕппӕт ацы азты уыдысты блокадӕ, республикӕйы горӕттӕ ӕмӕ районтӕм ӕхсӕн террористон акттӕ, сабыр цӕрджыты марын, арӕныл уавӕр карздӕр кӕнын. Ӕмӕ ӕппынфӕстаг 2008 азы августы хӕст Хуссар Ирыстоны ӕфсӕддонты, бархионты, тыхон структурӕты, фидауынгӕнджыты ӕмӕ хӕсты зонӕмӕ уӕрӕсейаг гарзджын тыхты бакӕныны фӕстиуӕгӕн Хуссар Ирыстоны адӕм скуыннӕ кӕныны фӕдыл Саакашвилийы нывӕз сыгъдӕг быдыр фӕмӕнг. Уӕрӕсейы Федераци банымадта Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад, сыххӕст Хуссар Ирыстоны адӕмы бирӕазон бӕллиц. Новейшая история Южной Осетии, как мы знаем, она началась с момента распада Советского Союза. Были проведены первые шаги по политико-правовому оформлению ее независимости, ее становления. И действительно, до 2008 года Южная Осетия прошла определенный, довольно сложный путь своего развития. Она, к сожалению, была омрачена рядом трагических событий. Это и 91-92 год, и последующие события, 2004 год, и, естественно, 2008 год. Ацы бонмӕ Хуссар Ирыстоны адӕм ӕнхъӕлмӕ кастысты бирӕ азтӕ. Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад банымайыны фӕдыл Уӕрӕсейы Федерацийы уӕды президент Дмитрий Медведевы хъусингӕнинаг федералон каналтӕ куы ралӕвӕрдтой, уӕд уый фӕстӕ театралон фӕзуаты фӕсивӕды циндзинады кадртӕ уадидӕгӕн апырх сты дунейы. Кӕд хӕсты рыст тынг стыр уыд, уӕддӕр уымӕ нӕ кӕсгӕ адӕм не мбӕхстой сӕ тӕлмӕнтӕ, цин кодтой ӕмӕ нӕ урӕдтой сӕ амондджын цӕссыгтӕ. Конечно, весь август был для нас напряженным месяцем, и даже утром, когда мы слышали по телевидению новости, мы до конца этого не понимали. Вышли все на улицу, и возле второй школы со своей знакомой Мзией Хасевой мы стояли, говорили об этом, и в это время к нам подошли журналисты, один из них был даже иностранный журналист, и говорит: девочки, вы вообще понимаете, что произошло? Мы говорим: нет. Мой телефон разрывался, звонили со всех городов, поздравляли, но, вы знаете, мы были в состоянии ступора, вот даже я сейчас говорю, у меня до сих пор мурашки. Хӕдбардзинад банымайыны фӕстӕ Хуссар Ирыстонӕн райдыдта йӕ размӕцыды ног этап, ӕндидзыны ӕмӕ арӕзтады рӕстӕг. 2010 азы хӕсты пырхӕнтӕ ивтой ногарӕзт хӕдзӕрттӕ, скъолатӕ ӕмӕ фӕндӕгтӕ. Уӕрӕсейы Федераци ссис Хуссар Ирыстоны райрӕзты сӕйраг партнер ӕмӕ нын кодта хӕрзаудӕн, экономикон ӕмӕ ӕфсӕддон ӕххуыс. Ацы хъуыддаг фадат радта ӕдасдзинад бахъахъхъӕнынӕн ӕмӕ экономикӕ раразмӕ кӕнынӕн, кӕцытӕ уӕды онг уыдысты арф кризисы. Для Южной Осетии признание со стороны Российской Федерации имеет историческое значение, можно сказать, судьбоносное значение, поскольку со дня его признания Российской Федерации наша страна, наша республика, наш народ многострадальный имеет гарантии безопасности. Как мы знаем, Российская Федерация является основным гарантом безопасности Южной Осетии. С этого дня в рамках двусторонних соглашений мы имеем возможность развиваться по всему спектру двустороннего взаимодействия. Хуссар Ирыстоны ӕвзонг фӕлтӕртӕн ацы 17 азы сты, кӕй зонынц, ахӕм иунӕг ӕцӕгдзинад. Уыдон схъомыл сты хӕдбар республикӕйы сабырады ӕмӕ стабилондзинады, сӕ бӕллицтӕ ӕмӕ ныфсытӕ сты дунейы иу хай суӕвын, размӕ цӕуын ӕмӕ ӕдасӕй цӕрын. Бязырты Стелла, Коцты Рауль, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон». Ацы ӕрмӕгмӕ уӕрӕхӕй кӕсут нӕ информацион рауагъды фӕстӕ. Уӕрӕсейы ӕххуысы фӕрцы размӕ цӕуы нӕ республикӕ ӕмӕ куыст цӕуы дарддӕры ӕмархайд фидардӕр кӕныныл, банысан кодтой абоны телехиды хайадисджытӕ. Дыууӕ ӕфсымӕрон бӕстӕ Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхаз нысан кӕнынц хӕдбардзинад банымайыны бон, ӕмӕ ныфс бавӕрӕн ис, азӕй азмӕ фидардӕр кӕй кӕндзӕн нӕ паддзахадты размӕцыды бындур. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы республикӕты хӕдбардзинад Уӕрӕсейы Федераци куы банымадта, ууыл 17 азы сӕххӕсты цытӕн Хуссар Ирыстоны уагъд ӕрцыд телехид. Фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Джиоты Ӕхсар банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы азты республикӕ размӕ цӕуы ӕнтыстджынӕй ӕмӕ уый бирӕбӕрцӕй у Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххуысы фӕрцы. Решимость руководства России принесло мир и безопасность на земли Южной Осетии и Абхазии. Мы ценим эти решения, мы уважаем наш братский абхазский народ, братский российский народ и надеемся, что всем вместе нам удастся преодолеть те временные неудобства и сложности, которые в мире существуют. Хуссар Ирыстоны ӕддагполитикон ведомствӕйы сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, Уӕрӕсеимӕ стратегион бастдзинад у ӕнӕаивгӕ приоритет. С учетом сегодняшней ситуации в мире, тех изменений, которые мы наблюдаем, конечно, я уже об этом говорил, для нас важно развивать эти отношения. Они у нас развиваются, мы на регулярной основе контактируем, взаимодействуем. Джиоты Ӕхсар ма банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстон Абхаз ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы ӕхсӕн ӕртӕварсон ӕмгуысткӕнынадӕн ис тынг стыр потенциал. Ныры рӕстӕджы уый конд цӕуы дыууӕварсоны хуызы. Потенциал нашего сотрудничества он есть, он не имеет пока ограничений, и я надеюсь, что он будет развиваться. Он может развиваться в самых разных направлениях, начиная от политического диалога, межпарламентского. Сейчас у нас в большей степени двустороннее взаимодействие, но тем не менее трехсторонний формат, он имеет право на жизнь и он имеет свой, конечно, потенциал. Мы в Южной Осетии только приветствуем этот подход и готовы подключиться к этому трехстороннему формату. Уӕрӕсейы Федерацийы Абхазы Республикӕйы минӕварады уынаффӕгӕнӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, паддзахадон суверенитет банымайын бындур ӕрӕвӕрдта республикӕйы стабилон размӕцыдӕн ӕмӕ ныры рӕстӕджы Абхазы Республикӕ ӕндидзы ӕппӕт фӕдыздӕхӕнты дӕр. Признание изменило жизнь граждан на фундаментальном уровне. После признания нам открылись новые возможности. Россия для нас открыла новые возможности, которые раньше были закрыты. Это и доступ к образованию, к здравоохранению, к рынку труда и многим другим социоэкономическим аспектам. Но основное, на мой взгляд, это помощь в обеспечении надежной безопасности Абхазии и, соответственно, уверенность людей в будущем. Кӕронбӕттӕны фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр арфӕ ракодта Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы адӕмӕн иууыл ахсджиагдӕр паддзахадон бӕрӕгбонтӕй сӕ иуы цытӕн. Коцты Зӕринӕ, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд «Абон». Нӕ бӕстӕйы хӕдбардзинад Уӕрӕсейы Федераци куы банымадта, ууыл 17 азы сӕххӕсты цытӕн Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театры уагъд ӕрцыд Хуссар Ирыстон ӕмӕ уӕрӕсейаг нывгӕнджыты куыстыты иумиаг равдыст. Ардӕм ӕрбацыдысты республикӕйы къухдариуӕгад, министрадты ӕмӕ ведомствоты сӕргълӕуджытӕ, ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ. Равдыст сорганизаци кодта республикӕйы культурӕйы министрад. Адӕмон инструментты оркестр «Айзӕлд»-ы концерт гом арвы бын. Хъӕздыг программӕ бацӕттӕ ӕрцыд нӕ бӕстӕйы хӕдбардзинад банымайыны бонмӕ ӕмӕ ӕцӕг музыкӕйы бӕрӕгбон балӕвар кодта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн. Концертӕй ӕхцондзинад райста нӕ исӕн къорд дӕр. Ахӕм цау Цхинвалы рагӕй нал хъуыды кӕнынц. Ирон адӕмон музыкӕйы диссаджы зӕлтӕ Хуыбылты Валерийы номыл стыр парчы ӕрӕмбырд кодтой бирӕ адӕм. Ам гом арвы бын уагъд ӕрцыд адӕмон инструментты оркестр «Айзӕлд-ы концерт», кӕцы ӕцӕгӕйдӕр уыд цымыдисон ӕмӕ ссис ӕнӕферохгӕнгӕ цау. Музыкалон цау ӕрӕмныхгонд ӕрцыд ахсджиаг бӕрӕгбон Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад Уӕрӕсейы Федераци куы банымадта, уыцы бонмӕ, 26 августмӕ. Концертмӕ чи рбацыд, уыдоны хсӕн уыд Къотъолиты Тамара. Уый нын нӕ хъусдард йӕхимӕ аздӕхта йӕ бравойы хъӕртӕй. Концертӕй уый иста ӕцӕгӕйдӕр стыр ӕхцондзинад. Ӕмӕ йӕ бон нӕ уыд йе нкъарӕнтӕ ӕмбӕхсын. Замечательный вечер, конечно. Ну, я думаю, что это первое мероприятие за такое время. Но я, во всяком случае, не помню давно. Я помню, еще мы учились в музыкальной школе. Здесь был дворец культуры, и здесь проводились очень часто мероприятия такого характера. И фестивали, и конкурсы, и разные концерты. Очень приятно, что эта традиция возвращается хотя бы вот так под открытым небом. Интереснейшая программа у них. Это очень большой труд. Желаем их успехов, чтобы это почаще было. Не только они, другие коллективы тоже. Ну, Ирина Гучмазовна и Нова Бурова ну, это звезды наши. Приятно, что они сегодня такой замечательный концерт, такой замечательный вечер. Арфӕ ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта президент ӕххуысгӕнӕг Уанеты Владимир. Дӕсӕрӕбы бирӕ абон мӕн ацы мадзал чи камалтыл уыдонӕн иууылдӕр. Стыр боны махӕн кӕдӕгӕнӕтӕ уый атлатаг хӕлмӕ кастытӕн хӕлдӕр ничи Мӕнӕн Уӕрӕсе ӕгас хӕлар кодта, уыйас машина встречу, скажем так. Мӕн абон, значит, мы празднуем вот этот день. На народе так фӕнды стыр бузныг бахӕн министру культуры, значит, театры директорӕн, коллективӕн, чидӕриддӕр хайад райста, мӕ раджы фӕнды стыр бузныг бахӕн чи рбацыди, уыдонӕн. Мӕнмӕ хуыздӕр бындӕр ницы. Во-первых, свежий воздух, свободный доступ. Адӕм рбацыдысты сӕрибарӕй, сӕ рӕстӕг ӕрвитын, тыхджын дзӕбӕх нӕ си кӕны чи у дӕр иппӕтӕ дӕр. Концерты хайад райстой Хуссар Ирыстоны адӕмон артисттӕ Ӕлборты Инал ӕмӕ Гуыцмӕзты Георгий, ӕвзонг зарӕггӕнӕг Къӕбулты Анна, кӕцытӕ сӕ аив зарджытӕй барӕсугъд кодтой бӕрӕгбонон изӕр. Цхинвалы цӕрджытӕн стыр парк ссис сӕ уарзон улӕфӕн бынӕттӕй сӕ иу. Фӕлӕ сӕм бӕрӕгбоны размӕ изӕры ам ӕнхъӕлмӕ каст музыкӕ, кӕцы хъуыст уӕлӕрвтӕм ӕмӕ хызтис зӕрдӕмӕ. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ стыр аргъ скодтой концерты ахӕм ӕнахуыр хуызӕн. Ацы парчы алы изӕр дӕр ратезгъо кӕнын байдайын. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг ссӕуы, тынг бирӕ ивындзинӕдтӕ нӕм ӕрцыдис. Стыр бузныг нӕ фӕнды зӕгъын мирӕн. Мӕ ацы ӕхсӕв тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, уый тыххӕй мӕ нӕм ис концерт «Айзӕлд». Мӕ сӕм хъусынӕй не фсӕдӕн стыр бузныг, ахӕм хорз ӕхсӕв нын кӕй сарӕзтат, уый тыххӕй. Мне выпала честь попасть на этот великолепный концерт. Здесь царит волшебная обстановка, мне все очень нравится, видно, какие музыканты у нас профессионалы. Так что, надеюсь, вы тоже получаете удовольствие. Я считаю, что это великолепная идея, потому что все-таки погода такая шикарная бывает не так часто, ну то есть уже сезон подходит к концу, плюс это и сближает народ, сближает людей, это повод выйти, погулять и подышать свежим воздухом, поэтому я считаю, что это классно. Музыкалон изӕры кӕронбӕттӕны Гуыцмӕзты Георги сыххӕст кодта зындгонд зарӕг «Офицеры», кӕцымӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕ хъуыстой лӕугӕйӕ. Офицер, офицер, ваше сердце под прицелом за Россию. Черткъоты Регина, Коцты Рауль, Владислав Пащенко, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 27 августы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныхъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 9 ӕхсӕвы 11 градусы. Ирд уыдзӕн Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 6 ӕхсӕвы 16 градусы. Ахӕм боныхъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 4 ӕхсӕвы 16 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныхъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7 ӕхсӕвы 11 градусы. Ирд уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 8 ӕхсӕвы 11 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдымал нӕ радон фембӕлдмӕ.